Saṭṭhete kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummi jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo savanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvibyasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Sambuddhe sattasahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā to asesato. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare viyabbhūme bhūme ca deve guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurājeva saṃ sahetuṃ munivaravacanaṃ sādhumagghaṃ samagghaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ sabbetaṃ anumodatvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadhā sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadhā saddhaṃ tehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Yañca dvādasa vassāni cintayuṃ sadevakā cirassaṃ cintayantā nevijānaṃ sumaṅgalaṃ cakkavāḷasahassesu dasasu ye kolāhalaṃ cittaṃ yeva brahmanivesanā yaṃ lokanātho desesi sabbapāpavināsanaṃ yaṃ sutvā sabbadukkehi muccantāsaṅkhayā guṇūpetaṃ maṅgalantaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā abhikantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā gacchati. Sakka uddeviyā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca puññānaṃ paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Vipassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ disāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo etiso cariyā pacchimabbhave gabbhinikaṇḍaṃ jātaṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke mēruvijayaṃ saccaññataññāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhe Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca taṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ virajaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idam na suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā dhyānabhūtaṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe Te hadaye ariyasaccāni vibhīvayaṃ sugambhīrapaññena sadesitā. Kañcāpi te āgamuṃ sappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamesiyante. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasappaṭi, tayassu dhamme cetaṃ ye payutā ca kiñci catūhapāyehi ca, vappamuttassa ca padhānāni abhihappokātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kañcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā padāyatiyā abhihappatā, tathāpatti assavuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge kumbhaṇḍanīse paṭhamasmiṃ mahā tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi napphinagāmaṃ. Buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, yannīta bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yassānubhāvena yakkha neva dassenti bhāsanaṃ, yamhi jīvitaṃ sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evameti guṇūpetaṃ paratantaṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca khuddena samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvare vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, tathā vā ye ca aññatā ye ca dūre vasanti paravesā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ sataṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sabbītivisañcetaṃ dubbamattāgataṃ viya, yannissitu visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ, āṇākkhettampi sabbattha sabbadhi nivāreti paratantaṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chaddaputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me, mā maṃ apādako haṃse mā maṃ haṃse dvipādako, mā maṃ catuppado haṃse mā maṃ haṃse bahuppado. Sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni avivijjakā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me pāramī Tāni sohaṃ namo bhagavato, namo sabbānaṃ sammāsambuddhānaṃ. Te pūrentaṃ bodhisambhirena pattaṃ mūlino niyaṃ yena saṃvihatā rakkhaṃ mahāsattaṃ vane carācarassaṃ vīyamantaṃ khaṇeva satthaṃ sugaṇhituṃ. Taṃ taṃ bhaṇāmahe. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavipabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavipabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā ve namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavipabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ moro vessāmakappayīti. Itipi dānapāramītiṭṭhina upapāramītiṭṭhina paramatthapāramīsampanno so bhikkhave aṭṭhadasena pāramīsena upapāramīsena paramattha pāramī nekkhamma upapāramī nekkhamma paramatthapāramīsampanno so bhikkhave pāramīsampanno so bhikkhave viriya upapāramī viriya paramatthapāramīsampanno so bhikkhave khanti pāramī khanti upapāramī khanti paramatthapāramīsampanno so bhikkhave atthāpi saccaṃ pāramī saccaṃ upapāramī saccaṃ paramattha dāna pāramī dāna upapāramī dāna paramatthapāramīsampanno so bhikkhave atthāpi pāramī mettā upapāramī mettā paramatthapāramīsampanno so bhikkhave atthāpi upekkhā pāramī upekkhā upapāramī upekkhā paramatthapāramīsampanno so bhikkhave atthāpi samatthaṃ sapāramī bhikkhave atthi yaṃ buddhimataṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhe dhamme saṅghe ānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā upasamentu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sabbadhammānubhāvena, sabbasaṅghānubhāvena, sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūta nāgarajānubhāvena, hantvā tesaṃ upaddave sarehi. Te mattejo jayasiddhi mahāsiddhi mahāguṇāparamattāpuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇassa arahato sammāsambuddhassa dvādasamahapurusalakkhānānubhāvena, asītyānubyañjanānubhāvena, aṭṭhādasamaṅgalānubhāvena, chabbaṇṇaraṃsānubhāvena, ketumālānubhāvena, dasapāramitānubhāvena, dasaupapāramitānubhāvena, sīlasamānubhāvena, buddhānubhāvena, dhammānubhāvena, saṅghānubhāvena, tejānubhāvena, iddhānubhāvena, balānubhāvena, ñeyyadhammānubhāvena, caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena, navalokuttaradhammānubhāvena, aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena, aṭṭhasamāpattiyānubhāvena, chaḷabhiññānubhāvena, catusaccañāṇānubhāvena, dasabalañāṇānubhāvena, sabbaññutañāṇānubhāvena, mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena, ratanattayasaraṇānubhāvena, tuyhaṃ sabbarogasabbabhayadukkhadukkhadovinassā vinassantu, sabbaantarāyā pavaṇṇassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hontu, sukhavasajīvena samaṅgikā hontu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgābhū saṭhita tumhe anurakkhantu, vidhimantā paramasanto kāsāvimattha isīnaṃ kukkena bhūtassa te paṭisaññā arahato co sabbavajjarūpo sallīno vuḍḍho pasiddho passanto kāsāvimattha imānaṃ dūsaye sace imaṃ nāgavarena saccaṃ nāmaṃ vinebhāramike āgacchanti purimaṃ bodhisambhāre navattaṃ vattacetiyaṃ yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthe bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejjaṃ parittantaṃ bhaṇāmahe. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakariyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saratvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanī mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho taṅkaro purisāsabho samaṇo samaṇo dhīro revato rativaḍḍhino sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nirato varasārathī padumuttaro sattasāro lokayatassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso ca vadataṃ varo phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo sikhī vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho konāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno sakyapuṅgavo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca te tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā te tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇāsmiṃ disābhāge santi devā anurakkhantu pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā te tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā te tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purimadisaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ cattāro kapālā yasassino. Te ca tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, te ca tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Saṃsāre saṃsarantā naṃ sabbadukkhavinasanā, sattha dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bujjhitvā ye bhāme sattā tato vimuccaṃ, acetaṃ aciracetaṃ manaṃ panidaṃ na bhayaṅkatā. Evamīti guṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgantaṃ bhaṇāmahe. Bojjhaṅgīyaṃ mahātejaṃ vaṇṇavantaṃ mahāyasaṃ sabbasattahitaṃ cetaṃ taṃ suṇantu asesato. Attabhalahitaṃ cetaṃ bhaṇāmahe. Jayaṃ devamanussānaṃ jayo hotu parājito, mārasenā abhikkantā samantā catulosayojane, khantimetā abhidaṭṭhānā vuḍḍhaṃ setvānikaṅkumā. Dvebhave saṃsaranto dibbacakkhuṃ visodhayi, pariyāpannā tisodhānaṃ kiccaṃ visodhetvā paratantaṃ bhaṇāmahe. Anuttaraṃ abhisambodhaṃ sambujjhitvā tathāgato, paṭhamaññaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ samativeva pavattito loke appaṭivattiyaṃ. Yathā gāthā ubho antapadippattā ca majjhimā catūsvāriyasaccesu visuddhiyena dassanaṃ desitaṃ dhammarājena sammāsambodhighataṇaṃ yamena vissataṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ veyyākaraṇapāṭhena tantaṃ bhaṇāma se. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhamma jayamaṅgale. Merurūpakāyamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgale. Bhūtaṃ devābhijakkhamassaneyya suddhāvāsanaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgale. Dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā samuddaṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgale. Ketuṃ vītiyabhirūpasamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgale. Mahatthaṃ puttena therabhujagena samāpeto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgale. Brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgale. Jayamaṅgalaaṭṭhagāthā. Yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ anupagameyya naro sapañño. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ได้เกียรตินิยมสร้าง สมเอิดสมอ้าง อังไกวิจาร สมสุขสาเทีย កុំឲ្យខ្ញុំឃ្លាតពីសិលនិងទាន គំនិតខ្ញុំកើត គំនិតខ្ញុំមាន ផលជាស្ពានដ៏ថ្លៃថ្លា សូមជូនមកផល ពុញ្ញតិកា ប្រាំពីសន្តាន ជីលោកជីតា រស់នៅក្តីណា លោកម្ចាស់ចែកឋាន សូមជូនមកផល សូមសុខសេនសាន ដល់ឋានផុតទុក្ខ Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ, rakkhantu rājāno rakkhantu ñātino pāṇino rakkhantu no sadā. Yaṃ kiñci kusalakammaṃ kattabbaṃ karayamha kāyena vācā manasā. cetasā te ca asesu-kataṃ kataṃ. Ye satthā saññino mayhaṃ sabbe te pi bhavantu te. Ye taṃ katā savattitaṃ dhaṇṇaṃ puññaphalaṃ mayhye ye ca tattha na jīvanti deviyā katvā niveseyyuṃ sabbe lokamhi ye satthā bhojanā sabbe labhantu mama cetasā te. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. សត្ว์ទាំងឡាយទាំងពួងដែលដល់ហើយនូវសេចក្តីទុក្ខ សូមឲ្យជាសះស្បើយសេចក្តីទុក្ខទៅ ដែលដល់ហើយនូវភ័យ សូមឲ្យជាសះស្បើយភ័យទៅ ដែលដល់ហើយនូវសេចក្តីសោក បាត់សេចក្តីសោកទៅហោ Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. ទាននេះចូលមានដល់ញាតិទាំងឡាយ សូមញាតិទាំងឡាយដល់នូវសេចក្តីសុខ។